La tuqbalu salatu ahadikum Tidak diterima salat salah satu di antara kalian Iza ahdatha apabila dia berhadas Hatta yatawat doa sampai dia beruduk <tuh> Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده فقال الله تعالى في كتابه المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا تقبلوا صلاة احدكم اذا احدث حتى يتوضا hadirin حضرات para pendengar sahabat channel Munawwar Al-Badri Official yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Marilah bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala masih menjadikan kita insan yang kuat iman kita dan insyaallah akan terus Allah akan terus tetapkan keimanan kita dan semoga kita meninggal pun nanti dalam keadaan beriman. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salat berikan salam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah junjungan alam. Rasulullah adalah kekasih Allah, nabi akhir zaman. Semua orang yang mengenal baginda Rasul akan cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan senang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan rindu dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu bukti, orang kafir Quraisy yang hidup pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua yang sepakat. Gelar yang diberikan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah gelar Al Amin yang memberikan gelar ini bukanlah orang Islam. Yang memberikan gelar ini adalah orang kafir Quraisy yang hidup pada masa Nabi. Kenapa gelar ini diberikan? Karena Nabi memang orang yang sangat dipercayai. Artinya kejujuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat tinggi dan tidak pernah dijumpai berbohong. Sehingga orang kafir yang hidup pada masa itu yang mengenal Nabi pasti mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Amin para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di manapun kita berada. Pada pertemuan kali ini ingin kita menceritakan tiga hal tentang wudu. Tiga hal tentang wudu. Pertama, definisi daripada wudu itu. Yang kedua, dalil daripada wudu itu. Yang ketiga, manfaat atau fadilah daripada wudu itu. Yang pertama, ta'rif atau definisi daripada wudu. Apa sih arti wudu ketika hendak melaksanakan ibadah ketika hendak melaksanakan sebuah ibadah salah satunya salat membaca Al-Qur'an kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berwudu terutama salat ha jadi wudu secara bahasa adalah an-nazafah wan-nadarah suci bersih dan kuat ini adalah arti wudhu secara bahasa. Kemudian secara istilah, istimalul ma'i ala a'dain maksusah al wajah wal yadain wal wal Jadi wudhu secara istilah maknanya adalah menggunakan air kepada anggota yang telah dikhususkan seperti wajah, kedua tangan, kepala dan kedua kaki. Ini adalah wudhu secara istilah. Kemudian dalil wudhu ini dari Al-Quran dan Hadis dan ijma' para ulama. Pertama kita ambil dari Al-Quranul Karim dalil mewajibkan wudhu ini bagi orang yang salat. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Maidah. A'udzu billahi Shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhal ladhina amanu Iza kumtum ila salati Faghsilu wujuhakum wa aidiakum ila marafiq Wa msahu biruusikum wa arjulakum ila Allah subhanahu wa ta'ala Memerintahkan kepada umat Islam "Jika kumtum ila salah Apabila kalian hendak melaksanakan salat Maka basulah wajah kalian Kedua tangan kalian sampai ke siku-siku Dan sapulah kepala kalian dan kemudian basuhlah kaki kalian sampai kedua mata kaki. Memang para sahabat Channel Munawwar Al Badri Official yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila kita melihat ayat ini. Yang pertama harus kita ketahui adalah wajib wudu itu ada empat membasuh wajah, kedua tangan sampai ke siku-siku, membasuh kepala, dan membasuh kedua kaki sampai ke mata kaki. Namun akan terjadi perbedaan para ulama ketika membasuh kepala. Kenapa demikian? Karena di sini wamsahu biru usikum. Jadi sebahagian para ulama berbeda pendapat di dalam menterjemahkan huruf ba yang ada di kalimat biru usikum. Itu kan ada biru usikum. Sebahagian memaknakannya adalah lil ilsaq. Artinya ketika membasuh kepala itu, atau menyapu kepala itu harus semua kepala. Yang kedua, makna ba' di sini dijelaskan adalah litab'ub. Adalah sebahagian, enggak semuanya. Maka ketika ulama memahami huruf ba' di sini adalah litab'ub, maka makanya ketika berwuduk hanya dibasuh se sebahagian saja. Ini adalah pendapat di dalam madhab Asy-Syafi'i. Sahabat para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itulah indahnya Islam ketika memahami ayat Al-Quran bisa terjadi perbedaan pendapat para ulama. Padahal lapasnya sama, tapi pemahamannya berbeda. Kemudian kita melihat hadis tentang dalil wudhu. Diwajibkan ia berwudhu bagi kita umat Islam sebelum melaksanakan salat. Hadis pertama daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tuqbalu salatu ahadikum tidak diterima salat salah satu di antara kalian اذا احدثه apabila dia berhadas hatta doa sampai dia berwudu jadi seseorang apabila dia berhadas artinya dia tidak dalam keadaan suci baik itu hadas besar atau hadas kecil nah pada umumnya wudu ini dilakukan adalah ketika kita sedang hadas kecil maka sedang hadas kecil pun kita harus berwudu baru sah salat kita karena salat kita tidak akan diterima Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua, daripada Ibnu Umar qala, "Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tuhurin Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima salat seseorang yang tidak dalam keadaan suci. Artinya, bagaimana orang itu bisa dalam keadaan suci? Tentunya dia harus ber berwudu. Kemudian hadis yang ketiga yang menjelaskan tentang wajibnya wudu bagi mereka yang hendak melaksanakan salat. Ibnu Abbas berkata, "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda." Ibnu Abbas mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ma umirtu bil wudu idza qumtu ila shalah." Sesungguhnya aku diperintahkan untuk berwudu apabila aku hendak melaksanakan salat. Salat ini bagaikan sebuah rumah. Maka untuk membukanya apa? Harus kita ber, bersuci. Kemudian di dalam salat itu sesuatu yang halal selama ini bisa menjadi haram. Makanan halal, contoh makan nasi. Minuman halal, air putih dan lain sebagainya halal. Tahrimu takbir Di dalam salat itu yang halal bisa menjadi haram, apa yang mengharamkannya? Ya takbir. Ketika kita bertakbir dalam keadaan salat, Allahu akbar, takbiratul ihram. Maka ketika itu makanan dan minuman yang halal bisa berubah menjadi haram. Tak boleh kita makan dan tak boleh kita minum. Wa tahlilu taslim. Dan untuk menghalalkan makanan itu kembali setelah kita mengucapkan salam di dalam solat. Jadi saudara-saudara yang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dimanapun kita berada. Itu adalah beberapa dalil daripada hadis Nabi Muhammad SAW dalil tentang disyariatkannya berwudu. Wahamal Ijma, pakar, ittifaq al ulama al-ummah, ul ala anna salah la tukbalu illa bi bi taharatin. Bahwasanya telah ittifak para ulama, Ijma para ulama, bahwasanya salat seseorang itu tidak akan diterima kecuali dalam keadaan suci. Minimal mereka berwudu. Sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ternyata wudu sangat penting. Ketika wudu itu begitu penting sampai-sampai salat -sampai seseorang tidak diterima. Maka apa kelebihan wudu? Apa fadilah wudu itu? Kenapa wudu itu begitu penting ketika kita hendak melaksanakan salat? Jadi sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah fadilah wudu nanti akan kita bahas di pertemuan selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesehatan, kelapangan agar dapat kita melanjutkan kajian tentang fadilah wudu. Dan pada pertemuan kali ini hanya ini yang dapat kita sampaikan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan jazaa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.